Lakî Heqî îbad eger bieşko nêdo, ew af nêbeno. Lakîn tewbe keno, qayîl bido, nêeşkeno bido. Gune zaf gune bî, xeta qusûrî zaf o. Zerre tewbe kerdo, hinî nêşkeno ay gunanê xwu eşkera bikiro. Weya nêşkeno ay çî ki gureto, werdo, dizdî kerdo, heram werdo, ino nêşkeno bido. Malê çin o, nêqedîneno. Ino zî Homay Teala di roj mahşer de Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem vano, di herindê di wekaletîyên de deynî yin dano. Vano, Heqî inê bi ina xêr ti ser kot. Ina ay merdan van ina koş dana ti. Ti ina koş qebul kenê yan guneyî qebul? Vano nê, ez xwu rê heqî koşkî, a koş gena mi rê ezabî cehennem mi rê çi lazim? Ê ez heqî xwu wazena. Ê heqî tu Homay Teala van ci ra heqî tu miqabilî aw malî tu werdo, miqabilî ina koşk a. Geno dano ci, ay çaxan heqî Homay Teala tercîh keno. Dano o aw jî heqê xo geno, wexto heqê xo guret, heqî yî ser nêmaneno. Şino cennet, yanî Homay Teala terefê xo de aw deynî malî çî şarî ser bîyo. Homay Teala terefê de tercîh keno, kîsê xo ra dano. Aw merdim jî guna ra berî beno şino cennet. Ina ay ra tewbey nesuh, tewbey raşt merdiman xelesneno. Merdiman ezabê Homê ra xelesneno. Eger merdim di tewbeyê xo de sadiq bo, yanî hinî a nêgêro ay gunanê xo, xetanan xo. Daîma çiqa bêro vîrî werêkin aw gune, ew xeta mi ra sadir nêbî. Bi ena şekil tewbe bikiro, tewbeyê qebul o. Tira, إن الله يقبل التوبة عن عباده. Homay Teala tewbe îbadê xo ra qebul keno. إن الله يحب التوابين. Ay gunana pîşman bên, nadim bên, mehzun benî. Hesrî yin yeno, çimanî ra hesr yeno, bermeynî, muteesir benî. Dinya yin ser teng beno. Çira mi bêemrî Homê kerd? Bi mi nezanî mi bêemrî Homê kerd. Mi bi nezanî xwu kerd musteheqê ezabê Homê. Ina ay ra pîşman beno, daîma mehzun beno. Homay Teala o bi eserî mehzunî hesr çimanî ra yeno. Homay Teala rehmê xwu yî keno. Gunanî af keno. Ci rê emelê salih îhsan keno. O, yanî ci ra hes kerd çi yo? Yanî daxilî cennet keno, keno layiqî nîmetî cennetî. Inî yo nîmetêk zaf pîl o. Peyxamber sallallahu aleyhi ve sellem mîsalê inê bi ena şekil beyan keno. Vanê yo merdimê ke şino yo sehrayêkî de şino, deveyî bîyo. Awê wî, nanê yî pêr deveyî ser bi, di barî yî de bîyo, devê xo wenişto şîyo. Di qonax şino, yo sehrayêk nê aw esta, nê ray esto, nê şênayî esto. Di roj şino, o a şew rakono, çimê xo akeno, deveyî çin a. Deveyî pîya nanî, pîya awê şîya. Gêreno, a wurzeno hon ra, gêreno, gêreno, devê xo nîvîneno. Heta şan, banê vono, ne qene ez ancî şêrî ew ceyê ku ez emşî uca menda, ez şêrî uca, qene ez ancî uca bimirî. Yeno ceyê xo, ceyê xo ew şew tede mendo. Adirî bî uca vindeto. Hon kono çimî, rakono, çimî xo akeno, deveyî ha ser de vindeto. Akeno. Zaf beno şa. Gere bivatên, "Ente Rabbî ya Rabbî, tu Rabbê min î, ez ebdî tu ya." Xo şaş keno vano, "Ente ebdî ve ene Rabbî." Tu ebdî min, ez Rabbî tu ya, xo şaş keno vano. Vano ew merdim senî şa bi? Bi amayîşî devê xo, devê xo ra hes kerd. O qusurî devê xo ra nîanîya. Merdim wextî bi keyfî xwu, bi arzuyê xwu tewbe bikiro, rucu bikiro, verî mergê xwu tewbe rucu bikiro. Senî ew deve ame waharî xwu ser vindet, waharî pê razî bi, pê şa bi, memnun bi. Eger waharî devê xwu bidî, devê xwu ra xul kerdê, mutleqa ezîyet dênî devê xwu. Çira deveyî, çira ti şî tu mi ca verda, muheqeq devê xwu ra xul kerdên, eye bidîn, kuên, heqaret pê kerdên. Lakin